Үтөйкеһенен эфирге сонуннар студияға Виктория Федорова үлелибин. Республика күнін көрсө бүгін Илдархан Айсы Николаев бүгі эфирге тақсы. Трансляция кеге сәтті частан саха көрдірер етінерер кампания, Якутия сүрбет үет ханаларға республика радиотығар, Россия сүрбет үет ханалға онна Россия радиотығар сағаланы. Илдархан саха сирен олықты оқтырыны етіларығар хоруйду, республикалы суолталақ вопростары тарии, саха сирен сайдыдын стратегическай хайысқаларығар тустанатын үллесте. Оттон бүгін Илдархан үле бастыңнарыгар бөрүлі абыгамайгыга дойду, саха сирен сударыстваны наградаларын туттарды. Чуолан камсыгутар үлелер бір астарға, уустук кемнен орон тахарыны тоқтоппо тоқтуру үлехі джону белетеді. Кенелер ортолорыгар саха сирен народны поэта Наталия Харлампиева Булатын Оюнская атынан сударыстваны беремен ылла, кене өрсылларға сурячылар союздарын салаян кәлле, итен ел литератураға народтар доғырду сыхандарыгар сүмкенің өлеох. Илдархан агырделен тұран беренеле үлехі джон бар болан, Сахасире дойдуга бастыңнар кеккелергер сылжар диен тоғылуан белетеді. Бу суолталақ күн черчетінен Саха Республикетін бочуотта олықтоғы аты сударыстваны сулус бөбетерене, нород қағайыстватын үтуеле үлеете Егор Ларионов тутта. Кене өр сылларға сукуының ұру салатыгар салайар үләға үләлі әбіте. Тобилен турар мен мақтанавын, бу мен үлем манны күддіктік саналамадыгар. Онна Өсі мақтанавын хеге бир хамай кыржағас айыр союз бұтын халайыр үлевер мияха өбіл болар жаммор. Бүгін Блатан Новинская атынан Улахан Бехи Республика бұтқысы дарсына премиетін тұтан тұрамын. Әтияқпен бағаравын Хурячылар, саха хурячылар әмелджин роттарын кіттәтілер. Онна ол мен көксівер тұрар ұлу күліктер. Инникетин да оннук боларын эреэллер. Ону бүгүн лелихиллер хакаруя ачалара түхэн бирякпит соа диэмин мин эренэвит. Эми бүгүн Республика күнүн көрсө Илдархан Айсы Николаев үле бастыңнарыгар бөрүлө абыгамайгыга дойду саха сирен сударыстваны наградаларын туттарды. Чуолан камсыгутар үлелер бир астарга уустук кемнен орон тахарын тоқтоппо тоқтуруу үлехи джону белетеди. Саха медиа терелтеға белетуген болла ол курдық манна саха сысыр төріттемте сүйіз сылы гаранаан үбілөйде хан білемені онна саңа интернет сайты сүрәхті әтілер. Үбілөйде белияға ғыл болу төрөбі дойду телгеге белиете серге бар. Етеніне ортотугар республика сударыстваны гербеті ойуламмыт онна үйелерге бара турар саха халандаара кейдбит. Бу белия білген кин коракка кейрейге турар сквер тахығар бар, ол егер электронной таблоға үбілөй болара қас қону қалбыта көғуренігер. Оттон сүрәхтемет интернет сайт сәтте қайысқалақ республика историятын, культураға сетігейтін сүйіз сылғанан туық қанны күлі барарын атын интернет сайтынылан бір сірге түмтілер. Тірәйінер біт ұжы бүгірін аттан ұжы үтілді тұрылдар. Бігеге бүйінгі тұрғынан федеральный бұланын ақпыт, онына республика тағы бұланын ақпыт. Эти бұланынан 6-10 тақса мероприятий егер үлі үйді тұрғыт. Онна білігі күрді күнтан Саха Республикеті Илдархана кенер жағынан бейіға цілевой задачалар ден балар. Коронавирус жаңа білі әлбән кейін корат административны қамығияты үлетін күйірдер. Туста қамығия членлері күннеті аты әрген үңінің ұрыр. Жона ғатар әбиектері кәрен көрелілер санитарны иддебілі төхе тұтухалларын бербер келілер. Келенге біремеға жон сәрге ғыры тарғанытын бопсор тұхыттан масканы бәрчәкені үгістік кетерден кенелер білетілер. Оттон аты ғыттарға ұрастыр сурадағын ордық маска өрі бар. Кеги жигинене тахабылырынгы тара ужага ябы жондор хен уже тухтыгылнар бол буттар маскаларын үксүлөр кете хаджалар билиги мутурго центрге кери дивит эми нарушение гохтык кахеп то хабар үксү маскалар хаджалар усейнан бугулга үстүгүнчө бионик объект бери беркеленне онтон 230 нарушение бар проб беседа боллагана 200 бионик проб беседа бар бута она Саха Республикатын кодексінен үс ағыс статиятынан болағына 32 кейеға протоколын ғылды бұты. Бүгін әттен қаңала сұлуғығар мұғынан күхіңі суал сабылылар. Тұстағын жағылға ұлыс бағылыға Али Керене Филип аттаты. Оның бұқайыз қанан бары транспортқа сұры бұлынан білгін тұстағы сұлыс бөліхеттері суал бәлетін тұруараллар сәретер үләне ұйталлар.
Хотугага яхсаннах нороттор төрөт кахайстваларын өйүр государственная мере программата тас дойдуларга табайтын атылдырга төхүү болу. Маннекетени ил түмен депутаты Елена Галамарёва эйтиннерде. Маныха тустаах программаны лыннакка үбүлэхин түөт кахынаттан оңхуллар болу, ол курдук дойду регион оройонуна нехелек бюджетиттен. Оттон тыы кахайстватын министерствэтин көрдүрүүтүнэн саха сиригер сүйүс тёрдын астыгынча табайтиллер. Аспыт сыл сүйүс биоган 2 тонна табайты туттаралыбыт. Маныха күн бүгүн омук сирдеригер экспорт оңхуллубат. Оттаатта бағыны қағайыстывалыра сударыства анал программаларын көметінен ынақ сүйіқ санын әлбетер гөлелігеллер, маныға үйд бұланы оттур қодуға сире сайлық бұп роға сытықтық тұрар. Сегілі келер материалда. Таатта луғаты қағайыстыватнан жарықтанар улустартан бір бастын көрдірілі. Оларын бүтіхік 10 сылы ұлан көрдіқ ұнақ сүйіқ саны күтчіре білетенер. 2 тұхынча 10 сыллаққа бағыны қағайыстываларға 5 тұхынча 910 сәтте түбе бары білетенмет. Оттан аспыт сылға 3 тұхынча аға 905 бол бұд. Сылайы сүйіптін әлбетер бұлан ақпыт, ұнтығы бұтығар бұллағына көрілдер кувота бұт үддәбәт. Ол кувота бұт бүттағына үйіптін қаннағына бұты иден үйтіл ақпыт. Матаннановтар білігін алтын ақтары төрен тұрар. Уақы үйті әмсақтан бұрақ түйбұт нерейдер қықтарын қолынан сүйрекелен алалар. Оттан сибине кіргіттар сарсырды әрдеті бәрттен семірікті-семірікті ұтыя сыталар. Ұғалар сырды кен қоң қотонырғар бары көмілуен үләлейлерін сөбілілер. Уалаттар бұт көмі бұғылар, қайтаран алар баттар, арадиялар. Үшкөй баба хелгей салқына. Бірақтар елді жүйдік жайыр бұғылақ. Қағайыттар сайылықтағын программы лоққы кейлдер дәребінеттен тәйен көк долғы көңіл мәтчетен, үрің үлгені үрілітен сайын үтіетін жәбілі әтібіт дәлілер. Сайылыққа тақарбы болыр ұрттан үйппіт өсі әбілі әті дейхім барын. Хамы үр тоқпыт сайын түйін бопыруған натұрар. Мұны бачаңылы ол бопырос қылы бар. Бұқұрдық матаннановтар жекергеттері төрі жарығы өрі тұтан 2016 сылдаққа бағаны қағайсы бітерінен үлі үйігер сылжалдар. Төгірік сылы ұстата бір өрі бүлі суақ сарсырды 6 шастан үлілері сағаланар. Парасковия Татаринова, Степана Тастыров, Саха телевидениете, Таатта. Бұл Сахасерин 5 улуғығыр 14 километр керенге ұсталақ суылы сырдады ықтыра. Метентен 11 әстетін құттылы суық онына қажыстывала суылларден национальный баралынан оңыр ұқтыра. Ол күрдік амма мәне қаңалас өлі өхме оны ұсалдан улуғын бөхөліктерін анығы лампаларынан сырдады ықтыра. Маныға амма улуғын бөтін негелегер үліне бәдірәт тәспеттерілт Амма луғын абаға негелегер аспыт сылға саңы скола саатсы байыты түхен білген үлі қамнас үгені тұтуыны электромонтаж қатшықтамы тәппетіністі әқтерілді, аны 2 түхінші сүрбек кесіл күхінігер үліға келдер яқтайық. Абаға негелегін осколата қарбақ тұрықты ақтырға керсені негелег жұна сәргеті саңа оскола тұтуытын қас әмесі ұлыстата тұрор саны бұлырын күйін саңа оскола маңнайғысы байыта жүспіте. Оның лұқты ақтыр саналыра көтіғылен тұтусы ботынниктарығыр негелегер жұна көқті өқті күттір. Школа сүйіз беймесілі, қатты 15 месететі детсат, школа саттен атырар. Оның бұл детсаты түті бүтен білген ақылатын сұвайтын түйірін үлеті қамынан ұйтай алыр. Материал бұрғырдың бұл сол нені сұвайтын кәлін тұрар, оны тағынан бұшылы құбылық көлілі. Оның бұстақ білген тірәйінлер бұғыл қабылдың еңгенеғі мүрбірәкелер барды әтенге тұлдан тұралдар кеқынады. Тұтуыны электромонтаж қатшықтан мұт әппетінесті әқтерілікті сүрінінір. Кенелер бұнненә амма бөтіңер адаптивна-спортивна сағала тұтуытын. Етеніне мәне қаңылас бұлықтағыр саңы сқуаланы тұтан келдер біттер. Оның тұтуыға опытта әқтерілікті бұда сырыға әбиегі кәмегер тұттарар саналағы. Корректировка проекта была. Ага, была ребята. Лёха, ты не хан сагала выкры? Беге это был сентябрь на апут, аспут халта. Кран погрузчик лир, она миксер буду лир, просто бетон куда вот. Она плюсовой была, она уже бетон куда пуса, бетон бетон куда гала хват. Білі көрі сайды үктелінен болар, саңа скола тұтуыта кәлер сылға түміктінен үліға кереден нәхілек жоно әрелілері ұлыған. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телебейнеті, Амма.
спорт сонуна. Сахасерин мажиналара дыгыно анюларгар кыттар бүтэхік үс путевканы былжастылар. Триумф орағай егар бол бұтты мүктүр сүймердәйінге, уопсай сүрбеттен тақса спортсмен сәтті көріңге көн көрісті. Күрәқті мүгінен үс путевканы бүліттен Дмитрий Петров, Усалдантан Никита Навгородов, онна Джокускайтан Айсен Елисеев ұлылар. Онон бұ сайын туймады ғығар ұтылылар дыгыно анютын кыттачыларын іспеге бігергенне. Уопсая 12 мажаны кытты. Онтон мен был рингеттан жартын хаджау. Бу уйбан Прокопевич Белюская халалтатынан Батурга. Онтон уолаттар бары үшігай бәлемне ақтар. Бары жарықтанар уолаттар. Меха онук Чорбатор көрігімден хоқ. Бардаман тән. Атак ғырғадар көрігімнерім әді лоққа әділеті көтті. Сүйрі онна әді әстәні. Боробиллерге дойдурдынан ытыллар Библия ночь қас улус нехелек ағар балағанын айы ытылынна. Вюхебіл улуғын Ольга Федорова атынан кейіннемет библиотека тығар, кәлбіт ылжыттар бүкін куяр әйгетін кытта білістілер. Библия ночи кытыгынча сүрбе биртерәйін кинеге сулустарга солтен атынан ытылынна. Дойдуга наука, технология, онна кихе аңбастан күйяргі көппіте, алтон сылгарынанан ақсия қаста планеталарға рақсан ылжыттары көрісті. Модельна библиотека болып бұтынан бігі қан қатшы көрілі бітігер, екі маскалы бұт, виртуальный реальностиден, он тұп бұтынан тәте бір обалы жібі, тоғылар оны именно космоска көттілер, онна оны ғатылар. Тәрәйін бір ұраты көріңінен медицинский специалистер келен, анан, минен, бағалақ жоңы түрген аналы соңырын, қан баттағының қарақ табылыңетін холестерин тұрғын көрділер, сүбе ама берділер. Кенілер істергер Юхевлітағы Марк Егорафатына Никюс Немерді Оскола медицинский қылағын өрін әтшілері әмие бағалар. Мед класс біттен үкілін әтір алғалы бұта, оны ақсыстан 15 қылы талалар. Бәм медицинада тұл бұлы. Терапевтерім жандары, тұлықтарым бар, тұлыққанды медицинаны құрыжын кеселдер бұл. Олы менеме кестенім болу де ханамын бұл қайы жоқ. Джон Кутын сүрін тұппыт көріңінен 6-10 ұсылардағы таңас модатын көрдірі болла. Ұғыз кейінің оқтауға Раиса Далгунова 6-10 ұсыларға ұстуджон кесетен. Онан бүкін ол кеменеағы таңығын сабын кетен сумкатын тұтан, әдер сағын әргетен ұл бүттіңе сананна. Ам бастан ведей бітігер афта 11 хыллаққа үл бұт хоммын бұ біліңе дере кәтігі жабын. Онна бұ сумковын боллағына өрен көтен тұрамын әме стипендия ұлан барамын де наға дүші өхін қатақ сұвыт маға хүйіңе деммін үл бұтта ағатым антым афта 11 афта 10 хыл болла. Мода теметін салған ұлыс бір бастың естеннеңе Людмила Егорова, Валяне көрімінің орбұт, дәрекен таңастарын бұстап қата дефилете, керен ардарға ұлыс кәтігілі ақ болла. Василина Федотова, Дмитрия Брахав, Саха телевидениеті, Юхе Білі. Бұчасқа соны мұдетеннік, көрсек қадері.